My beautiful people, my queens and queen, we don come again with another gbege, with another woto woto. Judy Austin don come o, he don come with another cunny way. This way wey he take come so, juju no be small thing. See, Judy Austin come dey beg our May. This your beg so, e genuine? Ah, we no know the way wey this woman come take come now o, come dey beg am our May, say make our May forgive am. Hey, say any way wey he don hurt am, make he abeg find space for him heart, take forgive am. Say he know say he don wrong am. He know say he don do many things to am. Ha, no be small thing. This your beg. For me o, I no say make our May no forgive o, but if you forgive am, you go still need to dey very careful because this woman so, make you just dey talk about forgiveness, you no know wetin he take come this time o. No be small thing. Because this woman, man wey you marry, this woman come get that audacity to hack up this man for 10 years. 10 years no be beans o. 10 years no be moi moi o. So if you wan forgive this woman, forgive o, because of Bible say you need to forgive. Forgive, but make you still dey very, very careful. Because this woman wey you see so here, no be forgiveness him come o. Him get him own hidden agenda wey you May no go know, but you go forgive am as human per se. Right now, see our May. When this woman just dey disgrace himself, because to me na disgrace him dey disgrace himself o. Yul Edochie come go carry go dey announce our May for social media. Wetin our May talk? Na wetin dey May mouth dem dey find o. Our May just talk one word, simple word, short and brief. He say na God go judge am. When he carry go talk say he don get another wife, he don born for am, he come dey proud, dey put am for social media. But our May with pain, with sadness, with cry, he kneel down. He come tell God say, ah, me and this man no gather bargain this kind thing o. He come tell God say, na God go judge am. God, you make me dey serve. When I don dey with this man for years, at the end of the day, na wetin this man take pay me like this? He come talk say right now, na God go judge this man. So say na wetin he come put for social media. Wetin dem be dey expect? Wetin juju dey expect? And yo-yo. Dem dey expect say, okay, make May come stand up, begin dey fight. Like our May too get sense. He na queen of wisdom. When our May come dey fight, everybody come dey see am say, this woman na bad woman. Na im make her husband leave am. See wetin he dey do now. He begin dey fight her husband for social media. He begin dey fight the woman too, the side chick wey the man carry. Ah, na so this woman be. Ah, this woman no good o. Our May just keep silent when he see all those things. He no just worry. He just tell God say, God, begin fight this battle for am. And really, na God really dey fight this battle for our May. Right now, na Yul Edochie talk say, see the social in-laws. Na we cause all these things. Na we do this. We no cause anything for you o, at all. Nothing wey we cause. Na lie lie. Na we get May. Shebi we know May heart ni. So na May feel say wetin him dey do, wetin him husband do to am, he no like am, he no happy put. Na im make our May dey do him own things with wisdom. Na wisdom o, and God come really give am that wisdom. Even Yul Edochie mama, he no dey happy with all these things wey him dey see, wey him pikin dey do. He no dey happy at all. He dey very, very sad to dey see pikin, the way pikin wey he born come dey behave like this. He even come dey reason am say, he even come talk, come out talk say na pikin fit dey do all this one so. No be so he take train pikin o. He train the pikin for, he train pikin well well. At the end of the day, the pikin come choose this way. Right now, na say Judy Austin come dey beg our May, say make our May forgive am. He plan na to, okay, If our May come accept, two of them, he and Yuyu, if he come accept say he don rest for the matter, they go come back go snap, they go come dey do video. You dey also come post the video, come tell us say, "Hey, na May be this." They get their own hidden agenda. At the end of the day, na dem go come still talk say, "Our May, he don accept o, he don accept polygamy." Na make I come dey snap with them, say they don dey united, they don dey this one. So na cunny way na juju just take come, because everything about her na cunny cunny. Everything about her na backside backside na e need to dey pass. If at all say you wan even beg this woman, so all the family, you go carry everybody along. No be wetin dem dey do hiddenly, because this matter so, no be small matter o. Our May no even get your time sef. He just dey do him own things in her own way and things, and just dey face her own business. Dey also dey face her children business, her career. So she no use her career take play. She no even get your time sef. She no even see you whether you dey there. So right now, our May need to dey extremely careful. He no need to just leave himself, because we know say God dey by your side, and so you still need to dey careful, because this life wey we see so, e deep o, na deep, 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 na e deep. Because wetin person wey near you go do, according to wetin Judy do, in fact, e too much. Judy just think say as they don do him and Yoyo, as they don do this thing to this woman, this woman no go fit stand up to him feet. But God pass all of una now. Na no be God. God wey dey up, he dey see everything. But God come rise am up. God come talk say, "My daughter, him be God. No matter what, you can never fall." Na so God take rise our Queen May. And really, till now, God still dey help am. Na for him business, na for him children, God dey with am. So if our May, you wan forgive this woman, so this your husband side chick, you dey very free o, but you need to dey careful. You need to dey watch, watch well well o. Hey, because the devil wey you know, e better pass the one wey you no know. You know that parable, no be small thing. And na the true fact be that. You need to dey careful. We no know the one wey Judy take come this time o. I go laugh because this matter no be small thing. Judy just dey find different way. You Juju, Judy Austin, and Yul Edochie, they just dey find different way make they want to enter your body. Just dey careful, my sister, because this matter e red o. My people, na this omoge gist na we get for today o. As you see am so, wetin you think about this matter? E good wey our May make e accept am, make e just receive am like that. Wetin una think about am? Because Judy, we no know the one wey e come take come this period o. Abeg, una drop una comment for comment.